Hintu Issore sristi arombo gocchede lokkene, tarare mile ar morot guri baneye. Senotte do mor attoi tar bap magun pele jebo, tar mokkoloi egottor obogoi, ar tara dijone ekkan heye obak. Senottei tara dijon noi ar, hintu ekkan heye obak. Senottei Issore jingiri jora guri diye, siyen manje aro no gotto. Tarattun mui hoyekkan hoda pijor gurim. Se hodani ekka dangor dangor guri uttor dibatte mui tomare sara dong. Agolotte mui morottottun pijor gurim, se poredi te milebottun mui hoda pijor gurim. Morottottun akke hoda pijor gurim. Purnima dibere Issore tor loi jodon guri dede doge tor mogottei lobar mone hoi ni? Mone hoi. Tare sorman gurinei ar gome rokke gurinei dugot ar sugot doye mile loi sedon seretta guri paribe ni? Issore bol dile seretta guri paribe. Ikke aro morodottun ami hodagan pijor guri purilong, ikkun aro milebottun ami hoda pijor guribong. Sukramonire Issore tor loi jodon guri de doge, tor negottei lobar mone hoi ni? Mone hoi. Tare sorman gurinei ar gome rokke gurinei dugot ar sugot doye mile loi seresta guri paribe ni? Issore bol dile sedon seresta guri paribe. Amar bhei bonun, Sukramoni ar Purnima Devi Issoror samne ar mondoli samne ekke ime hebak. Tarar imen hebakke iyenot sakki obatte jar jagattun te bekkune ami hebong. Ikke ami morottore akkene ime ami habebong. Ikke Issor ar mondoligun sakki onei. Ikke ar Issore mondoli sakki onei. Mui. Mui. Sukramoni. Sukramoni. Ar. Ar. Tui. Tui. Purnima Devi. Purnima Devi. Mor mogottei. Mor mogottei. Tore lolung. Tore lolung. Ecchettun dhuri. Ecchettun dhuri. Osuk bisugot ok. Osuk bisugot ok. Gorib hongal oleyo. Gorib hongal oleyo. Hoj penei. Hoj penei. Jiddur pare. Jiddur pare. Tore pale. Tore pale. More song. More song. Issor ar. Issor ar. Munissoror sok degar. Munissoror sok degar. Ei hodagan. Ei hodagan. Ikke. Ikke. Ime. Ime. Helung. Helung. Babe kono milebore ime habebong. Ikkene. Ikkene. Issor ar. Issor ar. Mondoligun sakki onei. Mondoligun sakki onei. Mui. Mui. Purnima Devi. Purnima Devi. Ar tui. Ar tui. Sukramoni. Sukramoni. Mor negottei. Mor negottei. Tore lolung. Tore lolung. Ecchettun dhuri. Ecchettun dhuri. Osuk bisugot ok. Osuk bisugot ok. Gorib hongal oleyo. Gorib hongal oleyo. Hoj penei. Hoj penei. Jiddur pare. Jiddur pare. Tore pale. Tore pale. More song. More song. Issor. Issor. Ar munissoror sok degar. Ar munissoror sok degar. Ei hodagan. Ei hodagan. Ikke. Ikke. Ime. Ime. Helung. Helung. Ikkunu aro ami aro ekkan iyot jebong, jora andik jora pinei dibattei ami somoyan ami hadebong. Ei andikko. Ei andikko. Dino muk oide siyen degebatte. Dino muk oide siyen degebatte. Ar amar jora sugulonganor. Ar amar jora sugulonganor. Shokti hodagan. Shokti hodagan. Sokto obatte. Sokto obatte. Tore pinei dilung. Tore pinei dilung. Aro ekkun ami milebore andikko pinei dibatte homalani hadebong. Ei andikko. Ei andikko. Dinor muk oide siyen. Dinor muk oide siyen. Degebatte. Degebatte. Ar mondolir. Ar mondolir. Amar sugulonganor. Amar sugulonganor. Shokti hodagan. Shokti hodagan. Sokto obatte. Sokto obatte. Tore pinei dilung. Tore pinei dilung. Bap-bei ma-bon lok, ecche amar bhei bonun Sukromoni ar Purnima Devi Issoror ar mondoli sakki onei jora sugulong imen helak. Ecchettun duri dene mok oide siyen pogodang gorilung. Issore jora sugulong guri de siyen manje parok no gotto. Kan Gitbawmi number 52-na, Prabhu thaw mei e gan bari oja tih kha. Kan sang e. Prabhu thaw mei e gan bari oja, o Guru khammani guri diyochi, mane or jinghani tor ado, asa jia ashirbad ene ahi. Umoror jinghani sirodin di gele. Jodi tor icche dole, ei amar moi poran bani, jothe bo. Prabhu tor ammani babi sele, tui nije baneyos tora dedi, agojor baneyum tor dara, tor meye nije san ene ami. Umoror jinghani sirodin di gele. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. Ei amar moi poran bade, jothe bo amar ei jinghani don sombo. Aw, kan vai bilo sak pui ura thia thui. Prabhu tor meye asi di gola, di gola je agi songsarot. Begunor ugure di diyochi, tor meye bol shokti bede agi. Umoror jinghani sirodin di gele. Jodi tor icche dole, ei amar moi poran bani, jothe bo amar ei jinghani don sombo. Umoror jinghani sirodin di gele. Umoror jinghani sirodin Ijjor bo bekkun ugurettun oboruk thok. Sign iyot ami guribatte jebong. Te sei poredi te iyot jokkone eba samnedi iyot darei theba. Direct certificate-an gojim, direct no jeba. Te se poredi te present je je anni, te ami se present-ani ami tarare gojebong. Ei jora sugulongo certificate-an Sukramoni Sanok, Ade Kumari, sorry, Betarok, Ade Kumari, ar Purnima Devi, Betarok Mukti Dol. Te jabotiyo bajikan Issoran mondoli sakke, ene Sotto Devi boine Christian name jora sugulong gori lakke siyan somoyan sugulong gora oyede dinno 7 tarik December 2023, sugulong gora oyede jagagan CBC Bible sugulong gori dibo, ende Reverend Sigayo. Eben tomar songsaror moddhe baji thagode. Ikku pare, mane mor sakki obatte obostan, tomare. Ekkunu umile hoyekkan gurinei jattun jattun present dibar age, te ekjon ekjonani present ani di pariba. Hmasa ber atan chuan CBC Belpei Mondoli atang khanin present kha Kohhran Chairman in nge ni lo pe dawn remchang te khan sawm ang. Hemi zawh hianin Tuichawng. Ejje December, ejje 7 tarik, budbar, sedokke gurinei ejje amar CBC member, ejje amar Sukramoni Purnima Devi, sedokke gurinei tara ejje mane jodon, sedokke guri amar mondolittun, iyen mane tara jodonor sinduan, ei iye gurinei, bodol iye gurinei ami tara present gojjong. Aw, tunah Tuichawng Mondoli atangin, Tuichawng Kohhran atangin, aw, hemi zawh hianin Tuichawng KBD, aw, thalai pawl, KBD leh KGD te. Nai toi te, toi te tak tak ka soi ka chai ka sia a. Nimai hi a kohhran ang pawh hianin kan ui hle mai a, chulaiah mawi takin a par a, a par, a kung chawpin hetah kan rawn sawn dawr kha a ni a, pasal min nei san dawn a ni tih kan hriat te pawh khanin, kan lawm a, amaherawhchu chutih rual chuan kohhran hi a ngui tak tak a ni. Tichuan KBD te pawn, KBD ah te a kul a tai a inhmang, active member lutuk ang kha a ni a. Thil ropui tak tihsak kan duh a, amaherawhchu inneih hun hi a chawp chilh lutuk a, kan hriatna hei an ni pawn a la rei chhuak lo, keini phei chu a rei lo leh zual a. Khatiang te kha ni vangin a awm ang ang, khaw chhunga awm ang ang kha tihsak kha kan duh a. Tichuanin a awm ang ang kan hmuh ang a tangkai tur si ang kha. Tihianin chawpchilh takin kan han pawt nawk nawk a, tichuan vawiin niah hianin nupa, hei Purnimai te nupa hi, helai hmunah pawh sawlaia mawi taka kohhran khawtlangah te par a chhuah ang khan helai hmunah pawn par chhuah se tih kan duh a, chu chu tawi tein KBD aiawhin ka rawn sawi ve duh a ni e. Chhunzawm nghal sela. Ejje Purnima, amar KGB ajai mui di president, te olode amar mondolir KGB o, KBD o te bekkanot amatte, ama ajai o te, ama ajai te, te de, Kothano mondolir to. Te ikke ami KGB tun bej ami olonge tara, KGB tar, te mui aro Biju. Sekkeyo amar no jana no purile bekkani ama ja bekkani guri de. Osombok ikke amar, amiyo tare sitpur pattong tare sona rubo didong, hintu amattun KGB sedok tenga de, bana ikke iyeni tare present dong te aro idu Belsei mondir to te, CBC Tuichongo jedok ijoro ham gore sedokke gurinei teyo idu ham gotto jittur pare, ta gorbo unoi ijoro ham guri patto siyen tare ashirbad dilung. bor de Probhu ba. Tor ashirbad-an mane ugure ecchedin porjonto Probhu o thaliye ar opuron di ugure tui amare doj. Ecchedinor moddheyo Probhu amar ei jora sugulong goi lakke gune. Tor ashirbador darai ecchettun gurinei nek mok onei songsaror moddhe somoy hadebak. Jeno Probhu tui tarar loge tui thebe, tarar songsar hadibakke siyanor moddhe tui tarare ashirbad dibe. Jettun ami jebongoi amar Probhu Jisu Khristo doyegan, Ishworor meyegan ar pobitro attar santonagan. Ikkettun dhurinei jora oinei sigun ai moddhe tuo thakke oide sigun ugure ashirbad o. Amen.